Hello friends, song norokno haini hai lamsogo tini ani video o. Hwnkhe norokno tini ang o ani tok tabuk mabuk swrok twi tong, aborok tini norokno ang phunuknai. Tei aboni logi logi norokno ang tai ani tok mabuk swk tong, norok aborokno phunukgano. Hwnkhe norok ani video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Aboni logi logi norok ang haikhe chicken farm khaina muchungnai rok, chikonni simi chengna muchungnai rok, hwnkhe norok ani video no tini puilani simi paithak jora naidi. Hwnkhe aboni logi logi nok rok bo bahai khe tangna nang, aborok phunuknai khe norokno ang. Hwnkhe friends song tabuk norokno ang first ani tok phunukgano. Nai naidi, baksa baire nokhorwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk twi tongbaima ba. O norokno phunuknai bwtwi bo. Aboni swkang norokno ang tok phunukgrano. Hwnkhe tabuk nugwi mankha norok bebak twi tongbaio. Bebak manwino ta pasta moton twi tongo. Masa to koroi tongo. Hwnkhe nai naidi, omo ang chikon chikon nabaimani tabuk khe bebak twi tongbaikha. Hwnkhe nugwi mankha norok, iko. Hwnkhe tabuk bongno o calcium rok charima tongo, tamo hwnkhe tabuk twimani jora, aboni bagwi. Hwnkhe twimani jora calcium chariya hwnkha hwnkhe, iko sal rok 12ta twimani, aboni bagwi. Hwnkhe tabuk o tokjwk simi ando o 13ta ro 14ta tongna tabuk, hwnkhe togla maktham tongo. 14ta wngna tokjwk, hwnkhe tabuk masa koroi tongo. Tei pasta twi tongo ta. Total soita twi tongo. Norok nugwi mankha na, ko naidi. Hwnkhe yang omo hwnkhe nok, norok nukmano symbol sa. Hwnkhe jodi bobishoto kaham kwrwng tongkha hwnkhe, o kaham teibo nok kotor tangna hinwi tongo ang. Oro motamuti tok kwbang chago, norok nai naidi. Simple khe tangjak, aswk rang khoros khaiya kho ang. Hwnkhe norok bo jodi ang haikhe chikon ni simi chengwi chengna muchungnai rok norok bo khaimano, nai naidi. Hwnkhe first o norok bazar thangwi nai kwlwk kwlwk tok painai aboni nai ma khainai ta. Hwnkhe norok abo torwi charewi torwi thangkhe norok twi thangkhe aboni bwsa manai bwlangkha, hwnkhe aste aste norok teibo tok kwbang khainai farm kotor khaimano ta. Hwnkhe ang bo omo haino uansugwi aswk kotor khaiya first o. Hwnkhe aswk to saimansukya khuba tabuk. Hwnkhe bui hwnkhe desi farm wngya rok hinwi sao. Hwnkhe ang YouTube rogo nugwi kaisa tam hwnai bui khaima nukmani. Hwnkhe abono nugwi swrwngmani ta. Hwnkhe tabuk ang bo motamuti success no tongo. Hwnkhe tabuk norok nugwi mankha na togla hwnkhe maktham. Hwnkhe norokno tabuk o tok, ang tok bwswk koija twi tong norokno phunukgano. Hwnkhe yang norok nukwi mankha na kho. Oro maknwi twi o, maknwi twi tong oro. Norok nugwi mankha na. Maknwi da maktham twi ni oro. Hwnkhe bwtwi se swlaima rwo. Hwnkhe baksa kwbang twi khe baksa tabuk haino twi tongbaio. Hwnkhe yang o ko oro bo tongo haino hai. Oro bo maknwi twi tongo. Bwtwi ang sini mano aro bwtwi olo koronna phunukha hwnkhe. O jate bwtwi sinnai jat. Hwnkhe yang o bo norok nugwi mankha na, naidi. Yang o bo tongo. Hwnkhe naidi ko. Hwnkhe total o pasta twi tongo tabuk. Pasta khe soita wngna. Hwnkhe twi phuru nanai mano aro bwtwi bo twi twiya. Hwnkhe ang korok phuru hwnkhe bwtwi abo ma khainai bwla aboni bagwi. Hwnkhe norok jodi khaina muchungkha hwnkhe chikonsa no khaino, khaimano ang haikheno. Hwnkhe bornani to ta uanadi. Hwnkhe bornani Mary Queen tongo. Hwnkhe Mary Queen ni logi norok jodi vaccine khainani hwnkhe to vaccine khainai mano. Kangkhung ma khaio ta kotor no hwnkhe. Hwnkhe masa kisa juichai wng tongkha ani norok nukma khwnwi hi. Hwnkhe juichai wng tongkha. Twi tongmani si do bo. Bo twi tongo, hai phano ang bono ta Mary Queen charwi tongo. Nai di. Hingke aboni bagwi go bor phan tawana di ta. No, bono ang Mary Queen charwi phan thik khainai tongo. Hingke friends, ang norok ani je video habwi ni ang je ada charmani rok hingka hingke ang tamno ada rok charwi aborok nainai je habwi nai ani video o. Hingke borokno ang o charmani hingka khe gundak mai, mai kumun songjak tai o vitamin calcium mix khainai khe o gusi charwi tongo tabuk, gusi bai khe mix khai charwi ta hingke o feed charwi manmani hingka hingke o taptwi tongma ba aboni bagwi o poultry feed charwi tongo ta. Hingke abo charwi khe kaham, saisto bo kaham wngo tai twina bo sal baraya ta. Norok bo jodi khaina muchung khe khai mano. Khe tabuk koyek dino ang kotam hai vaccine khaina nai tongo, vaccine khainai hingke tabuk omorok khumphai bai kha hingke ang chikono no vaccine khaina rwnai. Hingke chikono vaccine khaimani sobse kaham kuk bo. Aini ang post doctor hai ni tongo, aboni bagwi. Hingke ang bo chikono khaina rwnai. First o khumphai mani aborok hingke tam hinai vaccine khaina rwjak koyekta. Hingke aborok to tai bor glak, aboni bagwi. Hingke tabuk morok hingke kisa risk tong tam kha kotor rimani hingka hingke. Tobo motamuti wngnai, tamo khe o boni bornani jora ba kisa misa bo tongnai no. Hingke tobo rinanai hinwi tongo ang vaccine. Hingke nainai de ada charmani rok bo hai khe ada chari bo hai chari. Hingke tini omono tini bo haini hai Mary Queen chari phinai. Hingke obo mankha norok. Hingke friends, ang o tini bagwi aswk sinai. Norok ani video no bahai wngjakha. O chajak tong hwnkhe like, share, comment tei subscribe khaina ta pokdi. Hingke tini bagwi aswk sinai, video kolok khailiya. Hingke norok bo khaina muchungo khaidi ta. Hingke aswk sinai tini bagwi. Hingke jotono no hambai.